Nyob zoo na, hnub no ces no wb tuaj ntawm niam hlob tsev yeeb tsev na. Hmo no peb tuaj no ib pluag hmo ntawm niam hlob tsev no. Qhov no yog ib taig aub tob ntoo nrog rau qhob poob, nqaij qaub, zaub tsuag, ntses tej ntawd na. Tam sim no ces tau mov na, noj hmo ua ke ntawm niam hlob tsev yeeb tsev na. Ntau na. Yog kawg mas, I bet they wanna come. Dej dawb los tau mas. Zoo li nws muaj ntsis yuav. Ua ntsuag ces nej tau ua na, rau qhov no mas tsis tau ua ntsuag lawm. Kuv mas kuv yeej ua ntsuag, kuv ua ntsuag twb cov nplog tuaj lawm ces kuv yeej txom nyem ces kuv tsis xav ua ntsuag lawm. Ib nyuag ua no ces ua no zoo siab tias uas peb cov kwv tij txiv tub, kuv yuav tsis tuav npe na, peb cov kwv tij txiv tub ib co nyob li twb txog qhov no lawm ib co tsis tau txog los qhov no qhov zoo siab tias nej ib lub sij hawm nej tuaj lwm yam, qhov no mas yeej paub tias nej tuaj hauj lwm lwm yam tab sis mas kuv tus niam tsev Maiv Ntxoov wb kuj caw nej sawv daws los qhov no. Nyob li uas nej cov tub cov ntxhais cov phooj cov ywg cov vauv, kuv yuav tsis tuav npe na, nej tuaj Arkansas tuaj Minnesota, Wisconsin tuaj qhov no zoo siab tiag tiag mas nej los txog mas yuav ua ib qhov nyuag mov kom ua tsaug ntsej muag zog tab sis qhov no ces yog hais los txog ces wb ua me ntsis hau zaub thiab tuav qaub thiab txiv tsawb thiab ci ob nyuag ntses noj. Qhov noj kuv xav tias yuav tsis luaj twg tab sis qhov xav tseeb mas xav kom nej los peb sib ntsib peb haus ib ob nyuag poom npias sib tham ntev lawm peb sawv daws noj qab nyob zoo no na. Ces kuv zoo siab nej tseem muaj nej lub sij hawm tseem ceeb tej yam nej tiag tiag mas tej twb tsis xav los lauj tab sis wb hu ces kuj zoo siab rau nej lub sij hawm nej muab los rau wb. Dab laug thiab peb nyob qhov no xav kom nej pom tias peb nyob li cas rau li cas ib co ces qhov tuaj thawj zaug xwb na. Ces kuv tsis tuav npe tias leej twg leej twg os. Ces qhov no ces zoo siab tias peb yog noj ib nyuag pluas mov ua ke ntawm kuv tsev no es peb tseem noj tau li cas los peb. Ces kuv ib nyuag open sij hawm thiab yog leej twg muaj dab tsi tham no ces kuv xav uas tso me ntsis lus rau nej tham thiab. Ces kuv yog leej twg muaj lus tham ces tsa tes lawm tam sim no peb tsis phooj ne lawm. Kuv muaj twg xav tham tej yam tau hnub no los. Peb cov tuaj deb na, kuv mas kuv ncaj ncaj, kuv tsis phooj, qhov kuv phooj koj los tshuav koj ces koj tham ces tshuav lwm tus ces leej twg tham ces tsa tes. Nej cov poj niam tib si na, yog tham ces muaj tej yam tham ces peb tso rau sawv daws tham na, ok los. Kuv tsis yuam thiab rau qhov teb chaws no mas peb tsis yuam na, yog. Ces nej puas muaj tej yam tham mas? Tsis muaj los? Qhov tseeb mas peb tuaj teb chaws no mas peb tsis yuam neeg tham rau qhov yog tsis tau tas ces peb volunteer thiab yog tias. Ces kuj muab Pepsi rau peb, yog tus twg haus tsis tau npias. Koj mas thaum twg koj haus Pepsi mas haus tas li li ntawd mas teb kam. Hais tsis haus tas li li mog. Everybody got a beer, what? Cov tau Pepsi los nyias tau nyias na. Peb nyuag pay attention seb uas kuv tus ntxhais nws hais peb los rau peb, ces peb mam noj mov thiab. Ces noj thiab, tsis noj tham thiab. Ua ntej tshaj plaws kuj tsis muaj dab tsi hais thiab tiam sis mas hmo no zoo siab tshaj plaws rov qab los pom hu ua Tais Ntxhoo thiab Dab Laug nkawd na, ok. Tiam sis mas tej zaum kuv tsis hu li ntawd lawm, hais tias nws ho muab kuv hu ntxhais no thiab na yom, ces kuv yuav tsis txhob hu li ntawd. Tais Ntxhoo mas because kuv nyob nrog tais xwb na, ces kuv yaum tais xwb kuv los xav los ua tais xwb ib tug viv ncaus thiab, los zeem tais xwb ua viv ncaus ces kuv thiaj li hu Tais Ntxhoo no. Tiam sis mas hnub no ces kuv tuaj txog no ces yawm txiv ho muab kuv hu ntxhais na, ces kuv tau hu yawm txiv no. So qhov tseeb tiag mas hmo no uas hais tias uas muaj ib tug niam ntxawm thiab txiv ntxawm hu peb tuaj noj mov no na, ces yeej tsis nco qab tias yog nkawd li no. Tsis paub nkawd lub npe ces yeej tsis paub tias xyov yuav mus leej twg lub tsev. Ok, ces peb haus lub no txuj mov. Peb tsis muaj tag ces koj tim peb yog neb tsis los rau peb noj mov no ces tag kis nag kis na, tso busy. Tag nkaus ces kuv tias peb mus tim tsev los neb tsis los li os. Tau li mas kuv tej no kuv tus vaj tham tias, what you think about tonight? Ces kuv cov ntxhais thiab kuv cov txiv ntxawm thiab kuv cov lawv tuaj no wb noj ib pluag hmo, tom qab tias tab sis mas kom lawv los peb noj ib pluag hmo tau sib tham xwb na. But after tonight, you know, tsis muaj sij hawm na. Poj niam thiaj tias, koj hu rau lawv, lawv los los los, lawv tsis los los it's ok, rau qhov tias lwj tias wb caw lawv xwb na, lawv tsis koom lawv it's ok, lwj koj caw lawv xwb. Ok, so peb haus lub ntawm no ntxuag pluag mov no na, ok. Noj pluag mov no tas ces haus koom npias no tas na. Koom no yog ntawm zog qhov ntawd. Ntawm zog los yog zoo thiab. Ntawm zog na. Ces no peb tau peb haus thiab, tham pem thiab. Tham pem thiab ces leej twg tau Pepsi los thov haus, leej twg tau npias haus rau tus, zoo siab rau tus chiv. Tog kuv tsev los tog nej tsev tog no na, cov tseem tsis tau tog lawv tsev nyob dab laug nkawd peb twb ib co tog tsis tau los tog kuv tsev ces nej tsev tog no na, mas haus yog haus na, ces no qau tog kuv tsev lawm zog kuv tuaj pem nej, nej tsis tuaj nej tsev los txoj kev, tsis muaj dab tsi na, peb cuag peb lub sij hawm tias pom flexible, pom lub sij hawm pom yog lub sij hawm peb na, ib co mas lawv tsis to taub ces koj pais tsev tias lawv tseem kom koj mus tom lawv tsev ces koj nyuaj nyuaj siab koj tsis mus los zoo nkaus nws caw lawv koj mus los zoo nkaus paub nws ntau na. Ces qhov no ces ib qho koj tseem lub sij hawm timing saib lawv puas muaj timing thiab no na. Ces qhov no kuv twb qhov no twb timing tias hmo no tab tom los coob tshaj qhov no na, yeej paub tias tsis peb mam haus na. Zaub mov mas thav mab das tab kuv yeej hais nej hais tias wb mas wb tsis tshua nyiam ua tej yam qab ces wb ua cov kom ua noj tsis txhob muaj ntshav siab siab xwb. Peb tig lom zem os. Cov ntawd los ok. Cov tiab nplog no kuv tsis tau hais cov zoo nkauj, koj hais cov tiab mas. Tiab nplog da dej, tiab nplog da dej mas tiab nplog hnav pw. Yog kuv ua ces kuv yuav plan ua ntev peb hnav. Tub tag nrho li mas. Ua ntxhais mas ua tau vauv, ua tub xwb. Kom twg ua tub no mas ua tau vauv. Koj hu tom no muab yus nplua npias na. Tsis hais los tsuav nkawd ua noj ces peb yeej hu tau vauv lawm. Cov yuav yus cov ntxhais ces hu vauv tag nrho los mas. Rose yog Hmoob Lis, yog peb cov ntxhais thiab na, lawv sab koj yog Hmoob na, peb yog right, right Rose? Hmoob Laus ne. Muab tus L xwb tab sis tus O tsis tus E. Muab L xwb. Peb laus laus thiab peb tsis xav ua ntxhais li. Laus laus tsis xav no nej hu peb ua ntxhais lawm thiab. Peb zoo siab tshaj plaws. Cov niag to taub ces lawv luag rau yus ua ntxhais xwb mas. Dab Ua Yim, koj yeej tsis to taub. Laus lawv yeej hu ua ntxhais na. Yog niam Paj li, koj yus los yeej hu tau ntxhais na. Yog niam Hmoob Lis na, nyob ntawm yus nyiam hu xwb na. Tsis nyob ntawm yus nyiam hu na, nws laus tshaj yus yeej hu tau ntxhais na. Phooj ywg, tam sim no peb noj mov txiav tas ces lawv ib txhia yuav mus tsev na. Lawv ib txhia yuav mus tsev ces peb mam li sib ntsib dua lwm lub. Phooj ywg tuaj no na. Noj mov tas ces tam sim no ces yog peb noj ces khib nyiab ntau xwb na. Es lawv pam tsev ces peb sib ntsib li no xwb. Yog tias ib pliag saum no yog tias lawv mus tsev ho tshuav peb ho puas tsawg leej nyob peb mam rov qab sib thaij dua na, thaij rau peb saib dua na cov phooj ywg na.